question ekta ase na, bishi manu para apni ke phone kurile bi nothai, eneka bi koi thake, etu kineka kuribo koa, moi apni bi etu ekbar koi dile bishi bhal. Etu phone pick nokura tu, etu Isor jane, moi jane, etu biswasi manu khan tu puthane ase bi bhabna kuribo para. Tai para koa tu tai mar khai kena thaka la jaga ekta ase koina tai bishi mon dukh ena hoina etu laga dikhai thakishe age te. Kiman thakibo? Koi, 100 ase koishe. Hi viewers khan, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Apni khan thumbnail te dikha nishina, aji ami khan Sir Nangbah missionary tai logote log pai kena ase. To aha time para banabole para nai, hoilebi etia tai la ghor te olop bohi kena, chutu mutu kam kuri kena, sam hoi jaise etu para. Bishi manu confusion thake, tai la jaga khan, aro moi ke bi bishi manu para huti thake, ghor kote ase, jaga kote ase, koina huti thaka para. Aji toh tai laga address khan sob dikhai dibole ase. Etia moi yate khara kura toh koile, etu Tolobi laga rasta ase. Tolobi laga rasta hoile toh Purana Bazar na, Purana Bazar sob manu jane ase, tate laga etu Sema Church laga rasta para sida jaise, jaise koile toh Tolobi laga rasta ase, etu ekta. Toh tate para, utu sida etia manu olai kena aha toh koile, tate Gilgal Orphanage cum School koina tate arrow mark dikhi ase, dikhi ase na? Oi, etu right te de, etu aro block lane 4 ase. To ekbar jai kena dekhai dibi. Moi Gilgal Orphanage cum School na. Abi ini Padampukhuri College block 5 ase. Aro yate lane 4. Block lane 4, Padampukhuri. Yate para sida aibo, ini aibi. To etia rasta dekhai dibo de. To yate para sida jabo. Yate para iman dur nohoi de. To moi bi aji hi time pai ase, etu para ki ki hoile bi dekhai dibo koina na, aro tai la ghor khan bi sob video loi kena ase. To aji to etu tai laga ghor khan bi sob apni khan ke dekhai dibole ase. Aro yate para sida jaise koile toh, thik yate pani kheti dikhi ase na, pani kheti ase. Aro yate light post ekta ase, tate para enika sabi left te enika lobo, left rasta. Enika left te jale na. Sida etu tai la ghor ase, manu buhina thaka. Etu, etu, etu. Tai la ghor. Yate ase. Hoi. Dukan nisina etu ase aro etu bi ami khan laga missionary la jeep ase koise. Bishi biya thaka la banai dise koise, tai la gari na. Aro etu gari khan bishi sundur ase. Aro tai laga copy tu tate. Enika ase de compound na, manu ahi kena ase etu para. Apni khan ke aji la enika dikhai di ase. Hoi, aji ami khan missionary sir khan la ghor te ahi kena ase. Family and friends. To ama khan bi alag time te iman khushi nathake, hoile bi tai mati bukhar para bishi khushi pai ase aji. Yate olop joga feel kurina sir khan laga. Ami ala missionary tate ase. Piche te olop question khan hudibo tai ke. Moi pura khundise. Khunda to tai khundise hoile bharwa aro malik to tate ase. Moi khan laga niyam hisab te uncle bhai khundi to. Oi, olop dangor para na. Hoile ami ala missionary bishi kam kure de, sai thake bishi de, tai mati bukhia na. To piche tai la ghor khan bi moi update kuri dibo, bishi manu huti thake, ghor kinika ase, kote ase, etu para address bi koi dibo de, cho. Tai video log olop kam kuri di ase, age te bukhi thaka to. Etu chaise koile to. So, thik ba bukhi jai ase de etia. Olop phone ahi gaise. Ki bole ase roki. Mota tu pet olop namise, sir la pet olop namai de. Motu Patlu, Motu Patlu. Motu Patlu laga. Chal, chal, ase. Pare nai koise. Bera hoile bi dukh pai kena berai thaki. Jaise. Thik ba bukhi kena jai ase. Etu aji etu feel kurise mati, specially de ama khan bishi enjoy kuri kena madad kurise yate. Etia toh thalai kuribole baki ase. Acha viewers, koa nishina bishi manu para moi ke address aro jaga khan kote ase hudi thake, sir laga toh finally moi toh pongji kena ase etu para. Yate sir logote moi ekta hudibole mon thaka toh, morom para sir apni para ekbar koi dibi, bishi manu para apni la ghor ni shift hoise, aro log pabole bishi mon, prarthana khan lobole aro healing ni, etu counseling khan lobole hoile bishi manu ghor najane na call kuri thake. Etu para morom para apni koi dile bishi bhal, address khan aro apni laga time bi kinka free hobo etu na. Okay, thank you. Aji amar brother Apong ahi kena ami ke madad kurise, iman dangor kam kurise, thank you, God bless you. Ami apni khan ke badli dibole eku nai, kintu Jehovah para asis dibo. Moi bi family members khan ke etu instruction aro advice location tu dibo koina bhabna kuri thake. Hoile bi time para eneka hua karne eneka ase. Etu karne moi laga channel te sa manu khan aro amar bhai Apong logote madad kuri kena aha channel te thaka manu khan, ami Notun Bosti te thaka toh ghor shift hoi jaise. Padumpukhuri te Gelka Orphanage, Tolowi rasta ahibo, ahi kena Tolowi gate nabongja age te Gelka Orphanage, lane 4, block 5 thakibo. Left te toh Tolowi jabo, right te Kacha Road olop jabo, Kacha Road olop jai kena 20-30 meter nishina jai kena aru left te sida ahibo, moi la ghor ase. Kala gate thakibo. Etu karne aro moi laga timing toh hodai bohibo napare. Monday toh ami hodai te journey thake. Etu karne Tuesday morning 6:30 to 7:30, 8. Etu taki thakibo. Aro Tuesday, Wednesday, Thursday tak thakibo. Wednesday tui tini dhoribi. Kitaba toh Thursday jabole bi ulai jai ami journey te. Etu para tui tin thakibo, etu para morning 6:30 to 8. Eneka te ahi kena eke logote prarthana lobole mon thaka khan toh etu ahibole bi, etu moi apni khan ke location repeat koi ase, Gelka Orphanage, right te jabo, eneka jai kena lane 4, block 5. Tate para Kacha Road te olop ahi kena left turn ekta lobo, left turn loa time te rasta khotam ami thaka ghor ase. Sobke dhanyabad. God bless you. Acha, question ekta sir na, bishi manu para apni ke phone kurle bi nothai eneka bi koi thake, etu kineka kuribo koba, moi toh bishi bhag kini voice para he pathabi eneka koi thake, ki problems ase, bimar khan prarthana lobole laga na, to etu apni bi etu ekbar koi dile bishi bhal. Etu phone pick nokura tu, etu Isor jane, moi jane, etu biswasi manu khan tu puthane ase bi bhabna kuribo para. Hoile bi ami bi notun number, unknown number pick kura, ami bi ekta ase dei. Etu ase kile koile dukh kuri kena thaka, accident kuri kena thaka, bimar hoi kena thaka khan bi call kuri thakibo bi pare. Hoile bi ami tu ek baar khara hoise koile tu 5-6 hours khara hoi jai stage te. Eneka kurna flight mode kitaba hoi jai, kitaba counselors laga hath te thake. Eneka phone tu kuribole iman moi serious nai. Hoile bi etu amar bhai Apong para koa nishina apni khan kobole mon jai koile voice mail kuribi. Apni khan problem ki ase kobi. Eneka kuri kena iman iman time te look kuribo kobi. Moi etu sai kena khuli kena apni khan ke moi response kuribole pare. Etu para phone pick nokuri kena ena bia napabi. Kile apni khan miss call thakile bi ami pray kuri di. Kiba ekta karne moi ke phone kuri thaki ase. Moi tu etu ase. Hoile bi moi laga time tu Isor jane, moi jane. Etu karne puthani para pick nokura laga nohoi. Etu apni khan ke etu aji para etu apni khan ke glorify kuri di ase. God bless you. Thank you, sir. God bless you. Tai bishi busy ase, hoile bi olop time olai kena eneka koi dia laga ase, manu ahi kena ase. Etia moi laga ghor khan bi ekbar dekhai dibo de, moi round ekbar dekhai dibo na. Aru room bhitor bi dekhai dibo moi. Ahibi, ekbar bhitor ahibi. Etu toh ami khan la sir la maiki ase. Madam, ekbar hi koi dibi na camera te. Hi. Hi. Ghor ekbar dikhai dibo. Hi. Light kiba thakile kiba koribi de. Tai la room, tai la ghor tu enika ase de. Bishi manu tai la ghor te sabole bishi mon jai koi thake. Etu para ghor tu enika ase. Etu photo dikhi ase. Dikhi ase nai? Etu toh koile tai para koa toh tai mar khai kena thaka la jaga ekta ase koina tai bishi mon dukh enika hoina etu laga dikhai thakishe age te. Tai Isor kam kurina bera time te tai ke maria laga jaga ase enika koina age te koi thakishe. Etu para Isor kam kura toh dukh bi bishi dukh pa dikhi ase. Aru etu khan page khan sabi toh etu toh countless ase na, bhabala ase na. Aru etu bi sabi tai la photo khan. Etu certificate khan toh hoile puribole he nai. Pura sabi toh around yate kiman thakibo? Koi, 100 ase koise. Ek bishi ase sabi, niche upor alag alag certificate khan bishi ase thake, revival te matia nohoile alag alag missionary nohoile ki ki laga etu khan pala bishi dikhi ase sabi. Aru etu ekla nohoi, ephale bi dikhi ase sabi. Niche almirah dikhi ase sabi. Aru tai ke pa laga etu khan sob tu khuli kena tu na dikhai dibo bishi ase. Aru tai laga silver play button bitor te dikhi ase na. So enika ase aru yate dao tu enika tai la ghor te. Etu bi manu para tai ke gifts dia laga ase koi ase. Enika ase. Eman asurit ekta ase na, Isor para bless kura laga. Aru kitchen tu enika. Etia tu tai la kitchen tu etia bana ase. Kilo yate tai temporarily bohi ase. Etia moikhan aji bana la kitchen tu ephale ase. Ephale window phale na. To etu bi apuna khan ke video te dikhai dise moi. Tu ghor nishina pura choka banai dise. Aji nohobo nishina thaka toh. Tahan bosti manu khan alag alag ulai kena thik thak banai dise. Aru bithor bi dhalai kuri dise. Pura sundur hoise etia toh. Last hoise, etia toh moikhan olai ja. Praise the Lord. Ene ase. Praise the Lord. Mister Muba, bye bye. Etu ami khan laga sir la bacha ase de. Dangor wala, na? What is your name? Hi, Muba. Etu sabi na, camera te cho. Iman sundur ase aro. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Cho, olai jabo moikhan. Oi, moikhan bike pra jai jabo. De. Thik hai. De, sir, cho. Welcome. Chalo. Oi, cho, bye bye. Bye bye. Cho. Nang. Ki jani o? Nijor la bag bi najani kena aha manu. To viewers khan, aji maiki mojun jaise ami khan laga missionary sir Nangba laga ghor te, aro bishi din pra bhabna kuri thaka aji hi tai logote time spend kurise, bishi blessing paise, khushi paise etu pra. Aro enika aha time te apuna khan ke bi dikhai dibo koina jaga khan bi, tai la ghor khan bi dikhai dise etu pra apuna khan. Aro tai pra kinika kinika tai ke contact kuribo lage etu khan bi koi kena hunise, etu pra apuna khan bi etu mon te rakhibi de koi kena. Moi bi apuna khan ke eku madad dibole nai, etu pra tai laga timing khan aro tai laga ghor khan enika dikhai di ase. To etia sam hua pra maiki moikhan ghor te ghurai ase, etu karne apuna sob ke bi last tak sai dia karne thank you. Aro bishi kunba te address khan aro enika tai la ghor janibole bishi mon thakibo, etu pra morom pra video share kuri dile bishi bhal koi kena etu koi di ase. Bishi manu log pabole mon aro tai ke sabole mon aro tai pratna khan alag alag lobole mon jai, etu pra apuna khan ke etu sob koi di ase. So thank you and God bless you. See you in the next video. Cho, bye bye. Aro moi la maiki bye bye koi dibi de.